Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги тиэргэн биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги биэриибит сахалартан аан генерал-майор Андрей Притузов, Саха сирин бастакы герой ийэтэ Александра Притузова уонна сахалартан аан маҥнайгы ыраахтааҕыга айаннаабыт Маһары Баһыакап Тыгын Дархан сиэнин дойдутуттан Уонна бу Эркээни хочотун килбэйэр киниттэн Хаҥалас улууһун Уулаах Аан сэлиэнньэтиттэн тахсабыт. Ты билигин олохпут сайдан бу һэлэспэ нөҥүө социальнай ситимнэргэ араас элбэх туохтар бааллар дии бөлөхтөр, түмсүүлэр. Онтон бу Уулаах Аан сэлиэнньэтигэр Олус үчүгэй, истиҥ, эйгэлээх Оҕуруот диэн түмсүү баар эбит. Бүгүн биһи кинилэргэ ыалдьыттыыбыт. Оҕуруот түмсүү салайааччыта Яна Геннадьевна. Үтүө күнүнэн, махтал ыҥырбыккытыгар. Махтал кэлбиккитигэр. Дьэ, түмсүүгүт туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахайын. Биһиги нэһилиэкпитигэр 35 киһи киирэр, биһи түмсүүбүтүгэр араас саастаах, араас идэлээх дьоннор. Холобура, хаамай кырдьаҕас кыттааччыбыт Мария Дмитриевна Михайлова аҕыһонтон тахса саастаах, огородун билигин даан тутан олорор, үүнээйитин барыта наһаа үчүгэй көрдөрөргүн буппутун кыаллыбаппын диэн буолбута. Ити идэбит арааһынай диэбитим курдук учууталлар да бааллар, медиктар да бааллар, домохозяйкалар да бааллар, араас идэлээх дьоннор бааллар. Холобура, быйыл бу биһиги түмсүүбүтүттэн Любовь Семеновна Колесова Сардааната түөрдүн биэс төбөлөөх буолан просто дьону өһөхтөрдө, дьон интириэһин тартта. Оннук өрөспүүбүлүкэни барытын аймаабыта. Группаҕа бөлөххө кэлбитэ дии бу хүбэкки. Кэлэммит просто хаартыска түспүппүт, манна эми үөрүү-көтүү бөҕөтө буолбута. Түмсүүбүт тэриллибитэ 10 сыл буолла. 2016 сыллаахха олунньу ыйга 16 даже чыһылатын өйдүүбүн 16 чыһылаҕа. Бастаан иһин сыалбыт-сорукпут боростуой курдук этэ. Түмсэммит опыппытын атастаһан кэпсэтиэхпит игинтэн сиэмэ атастаһыахпыт иһин диэбиппит. Онтон элбээтэхпит аайы дьоммут кэҥээтэҕин аайы сыалбыт-сорукпут кэҥээн испитэ, дьарыкпыт эмиэ кэҥээн испитэ. Ол туһунан кыргыттар кэпсиэхтэрэ. Мин буоллаҕына манныгы этиэхпин баҕарабын. Былыр өбүгэлэрбит дьэр сахалара, Малтааны сахалара, Улахан дьаам, дьаамнара огородунай эмиэ дьарыктаналлар эбит. Холобура, бу биһиэхэ архив материала баар. Онно буллаҕына 19 үйэттэн саҕалаан тугунан дьарыктаммыттара уһуруллубут материал баар. Тугу үүннэрбиттэрэ, хортуопуй, капуста, оҕурсу, луук, чеснок олордоллор эбит, былаан түһэр эбит. Аны кэлин колхозтар үөдүйбүттэрин кэннэ эмиэ араас үүнээйи барыта биллибит эбит. Даже всего бахчевых диэн бар, вот эмиэ арбуз эмиэ былыр олордоллор эбит. Бу хасыллаахха? Бу буоллаҕына холобура бу тыһыынча бахчевые диэн 1904 сыл, а так даанайбыт полный биһиэнэ 1800 биэһин 35 сыллаахтан бааллар. Оны бартын ким үөрэттэй? Оттон биһиги кинигэ таһаарбыппыт дьэн нэһилиэгэ диэн ол онно мин архивка үлэлээн архив материалын хомуйбутум. Мээнэ оҕуруот эрэ олордуутунан дьарыктаммакка историяны үөрэтэн Оннук. Бу оннооҕор кинигэ таһааран кырдьык даҕаны наһаа туһалаах түмсүү эбит. Халҕыы ким кэпсиирий? Ону маннык диэн түмүктээр гынабын. Ол өбүгэлэрбит дьарыктаммыт дьарыктарын биһиги билигин даҕаны илдьэ сылдьабыт. Сөргүтэҕит. Сөргүтэбит. Тупсараҕыт. Билигин кэпсиэҕэ Екатерина Егоровна Слепцова. Үтүө күннэн биһиги оҕуруот түмсүүбүт Тиэргэн диэн проекка киирэн эмиэ элбэх үлэни ыыттыбыт. Уонна биһиги бэйэбит нэһилиэкпит иһинэн ылларбытыгар экскурсия сылдьабыт. Онно сылдьаммыт биһиги опыт атастаһабыт, бэйэ-бэйэбитигэр сүбэлэһэбит уонна рассадаларбытын игин атастаһан, үүнээйилэрбитин оннук көрөбүт харайабыт. Ол курдук биһиги экскурсияҕа бэйэбит ураты тиэргэннээх ыалларбытыгар сылдьыбыппыт Анфиса Васильевна, Егор Николаевич Ноевтарга, Захар Иванович уонна Марфа Дмитриевна Григорьевтарга, Тамара Ивановна уонна Михаил Афанасьевич Осиповтарга кинилэр тиэргэннэрэ олус үчүгэй, араас оҥоһуулардаах, бэйэлэрэ оҥорбут хачыаллара, араас үүнээйилэрэ, тренажердара, оҕо оонньуур площадкалар көрүөххэ наһаа үчүгэй. Онтон элбэх опыт ылабыт. Ол курдук биһиги оҕоруот түмсүүбүт. Өссө Нөмүгүгэ, Өктөмҥө, Бистээххэ сылдьыбыппыт. Онно сылдьан араас суортаах дьэдьэннэри, клубникалары үүннэрэллэрин көрбүппүт. Уонна биһиги эмиэ нэһилиэкпитигэр оннугунан дьарыктанар оҕуруотчуттардаахпыт. Мария Николаевна Боппосова араас суортаах дьэдьэннэри уонна клубникалары ыһар. Олордор быйыл быйылгы сайын биһиги эмиэ түөрт ыалга сылдьа оҕустубут. Олорбут буоллаҕына, онно биһиги бараммыт отонноох кустиктарын уонна мастарын көрбүппүт. Быйылгы дьылга моонньоҕон уонна хаптаҕас наһаа үчүгэйдик үүммүт эбит. Ону көрөн истэн кэлбиппит. Өссө биһиги оҕуруот түмсүүбүт традициялаахпыт. Сыл аайы Саха сиригэр сэдэхтик үүнэр сибэккини Венерин башмачок тыаҕа тахсан көрөөччү, сатыы тахсаммыт көрөөччүбүт. Ол сибэккилэрбит бу маннык кырыһыабайдар. Кыһыл кинигэҕэ киирбит сибэкки Венерин башмачок диэн. Бу хаһан үүнэр сибэккини? Бэс, бэс ыйыгар үүнэр. Биһиги бэс ыйын 15 эбэтэр 16 күннэригэр барааччыбыт. Быйыл 15 сыл, бэс ыйын 15 күнүгэр тахса сылдьыбыппыт ол гынан баран кини тылла илик этэ. Ол иһин буоллаҕына нэдиэлэ буолан бараммыт эмиэ тахсан көрбүппүт. Маннык кыраһыабайдык үүнэн турара. Саха сиригэр кыһыл кинигэҕэ киирбит кинигэ. Сэдэх сибэкки дии. Аха. Мин холоро көрбөтөҕүм маннык сибэккини. Эн бастаан хаһан көрбүккүнүй? 2019 сыллаахха Любовь Семеновна салайыытынан кини этиитинэн биһиги сөбүлэһэн бараммыт онно тахсан көрөөччүбүт, сатыы сылдьабыт. Ото бу кэрэни кэрэхсиир, кэрэ аҥардар айылҕаҕа бу эмиэ кэрэни бэлиэтии көрөн, традиция оҥостон сылдьаллара наһаа интэриэһинэй. Хэп. Ити курдук оҕуруот түмсүүлэр биһиги эйэлээхтик бары бииргэ түмсэммит үлэлиибит уонна кыттыһабыт барытыгар. Махтал, олус хайҕабыллаах, кыдьык даҕаны элбэх үлэни ыытар эбиккит. Ону 35 киһи диэн олус элбэх дии. Өссө ол иһигэр Покровскайтан, Дьокуускайтан кытта бааллар ээ. Манна кэлэмили даачаланаллар. Маргарита Иннокентьевна Жиркова кэпсиэҕэ. Мин буллаҕына таах били экскурсиянан иин эрэ оҕуруот олордутунан эрэ буолбакка общественнай үлэнэн эмиэ дьарыгырабыт биһиги. Ол курдук дэриэбинэбит киэргэниэн, ураты көстүүлэниэн баҕарабыт. Онон буллаҕына бу сквердаахпыт, сквер почета диэн. Онно сибэкки олордобут. Бу Саха СССР 100 сылыгар бу 100 диэн туохтаан бархатсы олордубуппут. Уонна бу Сибэккидэ. 100 диэн хурук хуруй. Бу боллаҕына былырын кыайыы күнүгэр туох аҕуон диэн туохтаан олорбуппут. Ол гынан баран була быйыл тугу да олордубатыбыт. Сквербитин саҥарда сылдьаллар. Эһиилгэттэн эмиэ тохтоон үлэлиэхпит. Вот бу баар бу. Ой, наһаа үчүгэй дии. Бу. Манна миэттэн бу оҕуруот туохтара бары кыттыһан кэлэн биир күн үлэлиибит. Онно былаана махтаныахпытын баҕарабыт АГАТУ Өктөмнөөх филиалыгар кинилэртэн биһиги рассада ылабыт. Ону таһынан быллаҕына Былырыын кырдьаҕастар күннэригэр барыанньа быыстапкатын бырааһынньыгын оҥорбуппут. Онно буллаҕына бу туох бэйэбит оҥорбут барыанньабытын мунньубуппут уонна бу кырдьаҕастарга дьиэлэригэр илдьэн биэрбиппит. бэлэхтээбиппит. Төһө үөрдүлэр дии, эмискэ Буллаҕа дии. Наһаа үөрэллэр уонна били үөрэллэр бээ буолла внимание уурбуттаргар уонна болҕом биһиитэ болҕомтобутун көрдөрдөхпүт да уонна нэһилиэк бу биһиитини ханыыр эбит диэн эмиэ оннук тохтуллар. Ону таһынан булаана туох хаҥа дьылы көрсүһүүгэ елка добра диэҥҥэ кыттыбыппыт. Инбэлиит уонна кыаммат ыаллар оҕолорго подарок оҥорбуппут. Просто үөрбүттэрэ эмиэ туох подарок ыланнар, ото киһи барыта үөрэр буолла дебит, наһаа үчүгэй. Онон буллаҕына туох итинник ото традиция гынаммыт эмиэ барыахпыт. Чэһин туох Дэриэбинэҕэ бу оҕуруот туоҕа аҥаардас оҕуруотунан эрэ дьарыктанар буолбакка, бу маннык араас благотворительнай иһин туоҕунан дьарыктанарбытын билэллэр уонна эмиэтин үөрэллэр-көтөллөр биһи туспутугар буолла. НВК-ҕа, телевидениеҕа тиэргэн диэн биэриини олох саҕаланыаҕыттан көрөбүн мин. Эн кыһын онно үлэлиһидибитэ дии? Бастакы, бастакы почти тэрийээччи этэ, ыытааччы. Онон буллаҕына, онон да буолуо, оннуттан бэйэбэр да сыһыараммын ол тиэргэн биэриини наһаа сөбүлүүбүн. Наһаа үчүгэйдик дьоннор ону-маны барытын үүннэрэллэр, кэпсииллэр. Просто киһи сөҕүөх курдук олох. Аһаа. Просто тиэргэннэригэр маннык ыллык эрэ хаалыар дылы сибэкки олордоллоро. Ой, итини хомуйуохха, итини барытын ыраастыахха. Уонна хаама сөбүлүүр передача. Это ол биэриигэ Иннокентий Аполлонович кэлэн баран Аполлоновичка баран усталларын олох сөбүлүүбүн. Ой, олох наһаа үчүгэйдик кэпсиир. Просто киһи таттаран олорон истэр уонна буллаҕына мин өссө приложениелаахпын, сыһыарыылаахпын, ол иһин буллаҕына олох кыһыны быһа ханаан кэлэ-кэлэ көрөбүн һэп. Бу билигин өссө ити моонньоҕону туохту арааран моонньоҕону туохтур туохтурун кэпсиирин олох билигин өссө хос-хос эмиэ көрүөхтээхпин. Уонна ити үтүктэммин эмиэ аҕыйах Моонньоҕону сайыҥҥы диэммин тута олордубутум хайыр тан үүнэр дуһуохтун олох сөбүлүүбүн ити киһи олох боруос тэтэн кэбиһэр манна тыһыынча устуука турар ону тыһыынча миэхэ биэс да устууката баҕалаах аһаа онон туох били бэйэтэ идэлээх да буолан уонна өссө туоҕун дьиэтин кэннигэр олох бэйэтэ Харыйа бөҕөлөөх. Да харыйа бөҕөлөөх кытыытыгар өссө оту-маһы мунньан туох сир оҥостор эбит. Атын Иннокентий Аполлонович биһиги тиэргэн биэри биир сол буллубат кыттааччыта буолар. Кини биологическай наука билим хандьыдаата. Онон кини кэпсиирэ барытыгар да туһалаах, ону көрөөччүлэрбит эмиэ наһаа астыналлар быһа холбонууга олус элбэх сурук кэлэр телефоҥҥа ыйытыы киирэр. Онон отон кини өссө даҕаны баар буолуоҕа, бу күһүн элбэх сүбэтин истиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас угуйук кэнтэн тахсаммыт бу балаҕан хаһаайката Любовь Семеновна тэлгэһэтин тергенин тахаммыт көрүөхпүт. Биһиги уулаах ааҥҥа сылдьабыт, онно бу оҕуруот түмсүү кыттыылааҕар Любовь Семеновна Колесова тиэргэнин көрөбүт. Наһаа да үчүгэй манна эбэккилэр бааллар эбит. Арааһа, элбэҕэ, дьэрэкээнэ. Бу оҕуруотчуттар бу бары тахханнар эмиэ сөҕө махтайа сылдьаллар. Любовь Семеновна, дьэ хаҕылыаххайыҥ. Любовь Семеновна, быйыл оҕуруот хайдаҕый? Быйыл оҕуруотум ыта этэҥҥэ үүнэ тураллар. Оҕуруотум ыта оҕуруотум аһа барыта үчүгэй. Ото сибэккилэрим буоллаана бу уже үүнэн бүтэн эрэллэр диэбит курдук. Да, олох курдук хана хаама сиригилээн турар кэмнэрин курдук. Хорохторо иһин үчүгэйдэр, хорохторо булаһаҥа сибэкки тураллар, хорохторо бүттэрэ. Оннук курдук. Тик сиххайын бу наһаа интэриэһинэй үчүгэй баай кылга. Аатын отон олох онно кэсик бу илиим биэрбитэ мин били Бу копаҕа майгынныр ди хадахара. Ханнык эрэ ди. Уну петунилары эрэ чэбидэбин. Рубожутбекия, бу булана сухоцвет. Э, китик мантыкайын кыһыннары жаҕыр. Кыһын наһаа кырыан лаңын ваза гуохо хөп. Жабай турар. Онтон бэйэн сибэккилерген хайдах олордоҕуну рассаданан дуу? Ой, олох барытын рассаданан, наас, набын рассада олордорбуттан олох февраль, март ыйтан лата дьолордобун. Саҕалыыбын. Ата хайдах сибэккилэргин талаҕаный? Сылаайы биир сибэккилэрбин сылаайы биде олордор сибэккилэрбин билэбит. Өссө сурунабын, өссө дьонтон эми оҕуруччу кыргыттартан сүбэ сүбэ ылабын, дьон арааны сибэккини бартын олордо хатыыбын. Дема миэнэ тоборустуйдар. Наһаа димандык эустома индиэби кырдыһоо наһатаабаппай. Любовь наһаа сэмэй. Олору бир маннык сибэккини ханнык таханы тергеһэҕэ көрбөтөҕүм. Бу была что роза диэн, розовай. Уонна коричневай эми олоппутун онтон таххабатах быһалаа уонна кыһыллар им бааллар. Хайдах олор бу Бу барыта рассаданна. Түргэнник түргэн баайдык улаатар эбит. Бу семена кыра оҕус бу бада чүөчэлэргэ баар улахан үрдүк баай болар. 2 метрге тиийэр. Бүтүннүүтэ мунна манта аларатта бурдук сибэкки болааччы. Отон төһөнөн кырһыабай сибэкки даҕаны хоччонон көрүүтэ устук дииллэрде. Оннук да? Ото маны хайдах уурдаҕын дуу? Ути уу кутарын бэйэм куппаппын, сиэннэрим куталлар. Ээ, Ыраастыын эмиэ сиэннэрим ыраастыыллар. Бэйэм били кыайбат буоламмын бартын көмөлөһүннэрэбин. Кыдьык эриэккэ сибэккилэр бааллар эбит. Бу колокольчиктар тураллар. Көрүн эрэ. Бу буллана аконитым түһэн хаалбыт. Бу үнүрүҥҥү тыалга түспүтэ. Наһаа күстээх Аконит бу турааччы үчүгэй баабылааччы. Хому курдуктурдаҕына хайдах курдук Байбатах. Ити дьааттах хибэкки. Дьааттах да. Дьааттах уонна эмтээх дииллэр. Ээ. Онно ити бу туохта петунялар. Петунялар вообще аҕыйахта быыл. Гладиолуһум батан күһүн хойут туохтааччы. Ситээччи. Хойут тахсар сибэккини. Ото бу ханнык сибэккини? Ити календула. Ээ, Календула ханна туохтаах. көстөр эбит. Бу роза хаҥа сибэккилээтэ. Розалаах эрэ эбиккин батта онно тугум хуох диэҥҥин. Эустомам хуох. Эустомам хуох диэн. Бу простой роза. Тоҕо боростой? Это обычно дьоннор наада олордоллор дьэмэнник ди. Хуох мэник Миэхэ куруук маннык халай олордобун. Биирдии. Роза хайдах олордор? Розаны балан эти тугунан аҕалбыттара. Картошканан. Үүнэн эрэрэ. Онто ити уже үүннэ. Ону Майыгы аҕалбыттара. Онто түүнэн таҕыста. Онно бу фиолетовай? Агератум диэн сибэкки. Маны таптаан үүннэребин, хойбат үүннээччи быйыл улаатан хаалла дии. Урут баланы Бу маннык эмиэ хоп сухоцвет хойбааччы. курдук да? Хоп хойба. Бу эмиэ сухоцвет да? Бу сухоцвет вот так. Однолетник. Биир сыллаах. Оттон бу Ити булан ити тыа мээнэ үүнэр. Ити үүнэн тахсыбыта. Многолетник да? Многолетка. Бу хайдах курдук многолеткалары биирдэ олордоҕун онно сылай. Бу баланы мин ол анааты көһөрөн аҕалан олорбутум. Бу ола бэйэтэ үүммүт. Ол да биир мээнэ үүнэллэр. Тыл көмөтүнэн. Кырдьык тыл көмөтүнэн үүнэллэр буолла. Ди. Ээ бу турар дии розовай быт. Бу кыһылбыт. Ким диэбити? Шток роза. Шток роза. Үчүгэй көстөр дии. Барын эрэ. Шток розаны бэйэн сиэмэнэн олордот. Бу балан олох бэйэм гин олоруу туркаттан олордобун. Сиэмэлиибин. Сиэмэтэ таххар. Онтото бити хаттаҕына хараардаан уже. Ол та бэйэн сиэмэлэргинэн олордуллар сибэкки. Үксүн. Э хороҕун наһаа уотах бардым. Ото бу эстома турар ботахта. Бу бу гадетсе диэн. Ол ону били оден бүппүт сибэкким туоҕа бу. Сороҕо диэбит курдук. Ас бөҕөлөөх. Пиэрэ ас бөҕөлөөх. Ой, пилиссэҕэ киирдэххэ сыта хайдаҕайа? Олох барда пиэрэ сытынан саба биэрдилэр. Туохха пиэрэ солоттум. Икки сылгар. Икки сыл манна үүнэргэ. Бустын. Буолар барытын дьараастылда кыйылдар. Жаныллар, сиэннэр. Оҕороччукка көмөлөһөччү наада дии. Вот уонна үлэ оҕолорбун үөрэтэбин. Кыргыттар үөрэ көтө манна көмөлөһөллөр. Хотурту Ола биир да сыс суохана үүнэр үргүүллэр. Кычытаҕын. Бэйэм тугу да гыммаппын. Ото оннук дьаһайар, хайыр эмиэ туоха. Үлэ буллаҕа дии. Оттон үөрэтэ үөрэтэ. Үөрэтэ. Үлэнэн үөрэтэр. Сиэннэм элбэхтик сокуоратын тахан кытта хайыллар, көмөлөһөллөр. Ата эбээҕэ таҕыстыбыт даҕаны хайаан даҕаны биир оҕурокку үлэлиибит диэн билэр билэллэр. Бу барытын илиинэн хайыллар этэ, оттууллар этэ, онтон быйыл буллаан эти бэҕэһээ булла диэн. Сен э билимдик отохсорулбуттар этэ. Чиски. Ол онон охсон биэрдилэр ити. Ону бээлэр уонна ыраастаабыттар. Бээлэрэ ханананнар ылбыттар. Отол аймактар. Сүөһүлэ биһи сүөһүлээхпит ону ол көрөллөр. Ынахтарга от наада булла диэн. Оо, Дьоҕуруотум элбэх эбит. Наһаа наһаа элбэҕэ хуо. Сүбүөкүлэн элбэх элбэх дии. Сүбүөкүлэн элбэҕэ дьэ олордо бөһүлүм. Борщ бөҕө тэһэҕит. Аха. Ол клубникам бар, ну туох чычаахта син кэһэлдэр, бузинада Италия. Ити чычаахтар наһаа өйдөөхтөр эбит. Олох кытарарын көрөн тураннар сиилэр үһү. Ди. Аха. Помидорун ола чаналаммат, ол иһин ити туох мэни үүнэн баран тыры. Бу онно ди. Чаналаммат ити. Ким дин? Кылгас. Малышок диэн бар, Сиэдэрэй диэн бар, уонна Санька диэн бар. Хотон эрэ бэйэтэ үүнэ сытар. Үүнэ сытар. Онтон туоххут хортоскаҕыт хайдаҕый? Хортоскун үчүгэй, хии сылдьабыт. Төһө улааппытый? Улаатан аха. Сотору хаҕа буолбуттар. Онто улахаттар. Ээ, Улахаттар бааллар. Бу кубачокта была хылаайа билмандык тугун кыччатабын. Аха. Тугун этэй куһаан отун. Отун кыччатан быраҕан кэбиһэбин, үргээн кэбиһэбин. Э бу алларааттан дьэ. Аха. Алларааттан лабын үүнүтүн бүтүн хорон батаҕын охтон хаала диэммин. Ыллаххына кини аха аһагар биэрэр диэн да? Быйыл 6 штуканы ыллым мантан. Быйыл да? Быйыл аха. Өссө даҕаны сыталлар дии Өссө да сыталлар Ону хайыгыны хайыгыны холбура Онон дьэ биэс сылынан үллэстэн дьэ үксүн мин туох заготовка оҥоробун. Икра. Бэрэги ми бетелэн ыппытым. Кабачковая икрата. Киһи кыһыны быһа сиир буллаҕа дьон. Кыһыны быһа сиир. Ото кабачок кистэлэҥэ тугуй? Алтуон кабачок кистэлэҥэ тугуй? Алтуон. Аҕыйах штука дигинэн. Аҕыйах штука деді алтуон. Элбэх пайдаламмын туох иһин оҥоробут. Закуска туатай. Кабачковая закуска диэн оҥоробут, икра оҥоробут, компот оҥоробут. Компота наһаа минньигэс буолар дии. Барынньатан оҥоробут. Персик курдук буолар. Бу кыһыл хаппысталар. Ол бала мегатон диэн улахан хаппысталар. Хаҥа үүнэлэрилэр. Хаҥастанан. Олох көрүүм бу хэбирдэҕэ кымыс кытаанах дии. Маҥан хаппыстатааҕар олох атын. Ол буолана мегатон диэн хаппыста. Турар. Туох уратылааҕый? Мегатон был Славаттан арый улахан булар. Кытаанах булар. Это это аһар кытаанах бай булааччы. Подсоннум уже қалла. Ото улаата улаата бити тылгы хаябыттар була хохтуктар була хараскыта. Жакылыкын булайчылар. Быйыл кып-кыралар. Ата сайымыт туох деді де хагаланыыта Тымныы хоҕус Топпун сыһыта бөҕө буолбут эппит. Атын улааттаҕа дии. Ата киһи ылар кыралар хуохтар батылыган. Сеннерин кэлэн тэпкилиллэр. Э, бээлэр тэпкилиллэр булдай. Оҕолор. Кабачок маннык элбэх үүнэрин курдук гына хайдах көрөх ханааданы кини. Аты бу көрө сылдьаҥын туоҕун кыччатаҕын отун маһын дип. Көрүнэрэ бу кырдьык хубурдук быһан иһиэхтээх эбикин оччоҕуна кини астанар онтон аһылаатар уонна элбэх буолар буллаайы быспыккын да кэнтэн кини астана турар буллаа диэбит да астана уонна итинник ол барар ол иһин бире атын ас сүүрдүр буллаатинне онон сүй лабаалара элбээн иһэллэр ото бу саһархай уонна ити хырдык кабачоктартан туох уратылаахтар кинилэр Уратылар буолланы эттерэ ымнаҕас, отон барынньаҕа ин бараллар, салаатка бараллар. Саһархайа дии. Аха. От эти от күөҕүнэн буоллаҕына туох оҥоробут. Те икар эт уойун икарайын оҥороччубут. Алаадьыгын. Алаадьы, торт оҥоробут. Онтон кабачоктаргын эмиэ бэйэн рассадалыыгын. А барын бэйэм. Баһас соҕуруттан кэлэн бараммын диэн майга теплицаҕа бастан рассаллаабытым. Аха. Онно туох тыыкаба олоппут мүмэтэҕэ көмөсө көрүҥмүтэ. Ото тыыкаба наһаа элбэх ноһуому эрэйэр дииллэр. Не, не диир. Бу күнэ олох сиргэр үүнэбит. Үчүгэй баайы ньыманы кэпсээтигит бу аллараатыттан сэбирдэҕин быһар диэн. Олата элбэх уктаах болар. Манна хас ук баар? Манна буллан уонча. Уонча уктан 60 кабачогу киһи бу сайыммыт бүтэн эликти. 12 бүтэ. 12. Онно номно 60 олбуттар, онно бу өссө даҕаны астына хаталлар. Урут өссө элбээн этиме. Да? Булан арыйаҕайак. Уркатан олордаҕына олата. Уркаттан олох манна кириэх кириэхпитте. Төрдөн ылыллардыбыт. Эт үрдэн биир сыл. Төрдөн биир сыл тухары наар оҕуруотунан киртина. Сибэкки оҕуруот. Ата ханнык баҕар оҕуруотчут иһин биир атын ханнык эрэ көрүҥү олордуон баҕарар диэн баар дии. Эйиэхэ оннук Дьэ мин ону олох хатаабаппын, хатаан ылыммаппын. Олордо хатаабаппын. Отон били дьоннорго олоппут буолахтарына онтон ламмын дьэ олордохпун сөп. Бэйэм маннык испэрбэннээбэппин. Хатаабаппын даҕаны. Аты ити туохтарын төһө көмөлөһөллөрүй? Түмсүү. Дьахы көмөлөһөллөр, кинилэр наһаа көмөлөһөллөр туохтууллар сүбэлэрэ маларын элбэх, наһаа үчүгэй Олору туркатта сылдьыбыт ити. Оны ыаллары кэриэбит, уопут атастаһабыт, бэйэ-бэйэбит тохтоллор уопут ылабыт, уонна үс арасаада атастаһааччыбыт. Любовь Ивановна махтал, наһаа үчүгэй кэпсээтии. Мин бу олох элбэх хаһаайка мантан үчүгэй холобур ылбыт буолуо дии саныыбын кабачогу үүннэриитигэр. Онтон биһиги аныгыскы биэриилэргэ өссө бу оҕуруот түмсүү кыттыылаахтарыгар, тиэргэннэригэр ыалдьыттыахпыт, биһини кытта бииргэ буолун. Любовь Семеновна эһиэхэ элбэх үүнээйини баҕарабын уонна наһаа үчүгэйдик бу күһүнү көрсөргүтүгэр. Аныгыскы биэриилэргэ көрсөххө диэри.